Pengelola kos Holau di Dwikora Palembang jadi saksi mato mak mano oknum anggota Polrestabes Palembang nganiayo mantan injangannyo, serto ngancem nak nembak sambil nondongke pistol yang digawaknyo. Oknum anggota Polrestabes Palembang benamo Bripka Rio Rolando Manurung jadi sorotan sesudah menganiayo Wina Septianti yang ngerupoke mantan injangannyo di kos Holau Dwikora Palembang. Salah sikok saksi mato ialah Asna Dewi, pengelola kosan yang melok misahke pelaku pas terjadi keributan di jero mobil sehinggo korban bejerit minta tolong karno dianiayo oleh pelaku. Detik-detik keributan jadi mencekam pas pelaku metuke pistol sambil ngancem bakal nak nembak amen para penghuni kosan lain berusaha misahke. Namun, Asna Dewi dak takut untuk nolong korban meski pelaku sudah mengacungke pistol. Takut galo-galo budak kantor tu belari. Lagi ku tembak katanyo. Dia ngomong cak itu, Bu, ya? Iyo, ngomong cak itu. Jadi ngok nian pistolnyo warno hitam. Ya sudah kau ni nyikso betino ini, juku. Kesian kataku. Aku tarikke betino itu. Tapi namo lanang tu ganas. Macam mano nak misahnyo? Budak tu takut galo. Cuman aku dewek yang depan pintu mobil itu berani dekatnyo. Kato budak itu, "Yuk, jangan, Yuk, dia tu polisi, ado pistol." Laju aku dak ado nembak wong, masih tembak. Itu kan hak kito ini, tempat ini. Kejadian ini jadi sorotan publik sesudah korban viralkenyo ke sosial media. Mak ini korban sudah melaporke pelaku terkait penganiayaan samo kode etik profesi ke Propam Polda Sumsel. Mulyadi, PAL TV.